Daluyon! Napalabas, napan ni Nana Marcela iti mansyon dagiti Villaflor ket personal a kinasarita na ni Vanessa nga adaywan nan idangag kakalugaran nang runa ken ni Mateo. Napalalo ti ladingit ti babae gapo iti imbaga ti baket ket saan a mailimad dayta ken ni Nana Helen. Iti sabali a bangir impayan ni Andrew iti umento ni Turco gapo iti panagbaligi daytoy anang ipatungpal iti bilin na kabayatan na napan adagos ni Manuel iti ayanda Mateo apaman nga aday nyawag kuana ni Loretta. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Apay Manuel, adda ka di parikot? Anya tinyawag ni Loretta? May papan ka ni Nana Helen. Adda ka di dita ni Nana Helen? Wen, kasarsarita na ni Nanang. Ay sus! Ang mga noon nyakit din ti iba ka ni Nana Helen ka ni Nana Marcela. Anya ti kahit masawan Manuel? Anya kumatibaga ni Nana Helen kininanang? Mateo, amon ni Nana Helen ti may papan kada kayo kun ni Vanessa. Anya? Day tatagpay saw. Kat ni nanang mo, napan iti agsapay di mansyon. Ha? Anya ti naramid na iti mansyon? Sigun ka ni Loretta, kinasarita ni Nana Marcela ni Vanessa. Kat kinid daw na kanong adaywan na tayo aminin, nang runakin ka. Anya? Inaramid ni Nanang dayta? Kasta tinyawag ni Loretta kanyak. Okay. Mateo, napalalo ano tila dingit ni Vanessa. Kat dayta mo ti makagapo no apay nga adda ita dita balayo ni Nana Helen. Panggap na akasarita ni Nana Marcela. Parang mabawin ti desisyon na. Okay. Anyan. Apay nga inaramid ni Nanang tikas jay. Di ka kadimaasyan ka ni Vanessa? Imbagak matan, Helen. Di mon ipilit pa'y nga ipakaasi kanyak day tabanag. Tawan tumatlaang ti pagmamaayan na. Ania? Nalpasan ti pangadeng ko. Kan maysa, kayat ko nga iya dayo iti paggad ti biyag mi nga agina. Kastamatan dagiti kalugaran mi. Oh, Helen. Napukawan day dimindo nga asawak. Kalpasan na. Talo ka dagiti kalugaran mi tinadangran. Kalpasan nga adda dagiti nangagmi aranipak. Naimbaglakit din tawan ti pimusay. Ania, kastagayam tinapasamak. Wan, eso adinak mat siguro mababalaw. No apay nga inaramid ko ti kasyay. Katkas itinakun-akun kan ka, Helen. Isardeng tanda ito asaritaan. Saan mon nga isakit ni Vanessa, taamangan nudata ti maaddaan iti parikot. Pangaasim kumalaang. Boss, naidumduma ti ragsak mo Napintas sagid tinagsaritaan nyo ginihepe. Talaga, Turco? Kat amom ka di, Tanya, boss. Adda kanon na amuanda na sugatan ka dagiti kalugaran da Mateo. Ngem saan da kanon nagpablater kalpasan anataming da iti ospital. Usto di impormasyon na naidanon kan ka, Turco. Di kay gayam na mati, di damo ngayon bagagkada kayo dayta, boss. Saan mo't nga iti kasta, Turco? Kahit ko lang masigurado nga awan tinagreklamo. Boss. Ibagakbatan kan ka? Dakal ti panagtalagukan ka. Iso nga ron asik sigurado ti amin. Tapno awan ti rumswa aparikot. Apay kasta ti panangkit-kitam kanyak, Mateo. Adda ka di parikot. Nanang. Oh, apay ang nagsinnaay ka itinaunag, Mateo. Anya ka di mapaspasamakan ka. Apay ngay naramid yung tikas jay. Nanang. Ti anya. Anya ti kayat mo asawan. Apay anapan kayo iji mansyon. Apay ngay naramid yung tikas jay, Nanang. Apay a kinasarita yun ni Vanessa. May papan iti yadayo na kada tayo amin alumugar. Apay.
Dakas kad iti naramid ko, Mateo. Nabayagan nga amom ti may papan iti kasta akayat ko ang mapasamak. Saan ka di? Nanang. Ngam natangken ti ulong. Saan mo akayat ti agtungpal iti bilin ko? Iso ani Vanessa ti kinasaritak manen. Tabarang no sumidir ti delikadesa na. Kat agtungpalan iti kayat ko ang mapasamak. Asaanan nga umasidag pay kada tayo. Sa dino ka di at talaga tinapanan nyo, Mama Helen? Mama Helen, pangaasim ko ma. Ibagam kanyak. Sa dino tinapanan nyo? Ijay ayan ni Marcela. Anya? Anya tinaramid yu ijay. Apay anapan kayo ijay. Jak ngamin maibturan ti kasta makit-kita kan kabalasang ko. Iso pinadas ko kinasarita ni Marcela. Anya? Day tatag pa iso. Iso na laeng tatalagaan natangkan ti panggedeng na. Adi na kayat nga umasidag kakadakwada. Mama Helen. Ladingitag balasang ko. Saan ko anabawing ti desisyon ni Marcela? Talaga adi na kayat nga umasidag kakadakwada. Uray asino kadakwada ng agkakalugaran. Angam sa anak ngagsardang balasang ko. Aramidak ti amin na kapala. Saanan, Mama Helen? Diyak kayat amairaman kapay aguraan ni Nana Marcela. Diyak kayat amadadaol ti anyaman anabukulan anapintas alin na nyo. Sipod pa idi. Vanessa. Panagkunak. Da kami kan ni Mateo ti rumbang amang risot iti daytoy aparikot. Kayat mo asawan. Makisinarak ka manan ka ni Mateo? Wan, Mama Helen. Ngam, saan pailaang nga ita? Panggap ko kumati agaliwaksay pailaang. Anya ti kayat mo asawan? Ibagam kanyak, Vanessa. Pas! Panagkunak! Uri no adata lang ditoy. Uri no saan tabi mato ka mismo iti mansyon da Vanessa. Amo nalatan adata tinakalugan ditoy iti kanito amatan nawagan na ta. Awan ti bibiyang ko nga oray pa'y matanawagan na ta. Sana bale, ta saan tamat amang ririribok. Adata lang mo dito, saan ka ni? Awan mo tidakas nga raramidin ta. Wan maet, boss! Awan ti panggapuan na nga agreklamo. Tawan mat ti madingar aramidin ta. Ken may sa boss, saanen asakupan ti solar ti mansyon ditoy. Awan ti karbangan na amang papanaw ka na ta. Talaga mat. Ken may sa, hagiyaman kit dita makatepulak pelang. Tano saan? Agbabawi ni Vanessa iti kastoy nga aramidan na kanyak. Anya? Kayat mo asawan, boss. Kabailam apasakitan no bilang lang. Saan matkit ditor ko? Ngem kabalak nga aramidan ti amin. Tapno matagikuwak ni Vanessa. Jak lakit di mariro. Kotse ni Manong Andrew tinakaparada iti dayja abanda. Anya ti aramidan na dita. Palpaliiwan na kami ka di mansyon. Payman tawagak. Sana rumbang ti kastangar aramidan ni Manong Andrew. Anya ti pangpanggapan na. Aday ta. Agringan iti bangir alinya. Hello, Loretta. Manong, anya ti aramidam. Palpaliiwan na kami ka di dito mansyon? Anya apalpaliiwan nga ibagbagam dita, Loretta. Di ka naglibag. Nakatanawak ita manipod dito itawa ti maikadwa akad sa aran ti mansyon. Amok alugan mo tinangisit ti Maris na nga adda iti saan unay nga adayo. Anya? Saan ka ang makapaglibak kunak tumat? Iso ano anyaman ti pangpanggapam iti panagpaliiw mo. Saan mon apatuluyan
Tasyak mismo ti mangsugsug kan ni Vanessa amang idarom kan ka. Paliiwak latta ida. No saan apumanaw dita da manong Andrew? Ibagak kan ni Vanessa ti kaadada dita. Makapasuron at talaga day Jaya, Vanessa. Makapabwisit. Boss. Pagandara mong tilugan, tapumanaw tan dito'y torko. Ngam na, abay boss. Awan mo ti dagas ngar aramidin ta saan ka di? Pudno, gamjak kaya't adumakil tigura kanyak ni Vanessa. Ha? Ni Vanessa? Ne, kunak man no ti kapsat mo di mawag, boss. Mabalin ka di, torko. Pagandaram latan tilugan, tapumanaw tan dito'y. Anya ka di? What, boss? Boss, sa dino ngayon ti paparanta? Ijay impyerno. Boss, sa dino ka ti dalang nagturong ijay? Jaske, surusurunan na ka di torko, ha? Kaya't mo tasika ti pangidas alak iti pungtot ko. Saan, boss? Kaya't ko lang nga malipatam ti suron mo. Pasensyakan, boss. Waipik gayam ti rabag ko, ha? Ang diretsyo tayo di pagminasan. Kaya't ko ngay liwliwag ti pungtot ko. Sige, boss. Naskan nga ron niyag sukat tayo tilugan. Tapno saan niya amo dagiti agindag ija ayan damatayo. At atatagturong ija pagminasan. Amangan no talo nga aldaw tayo ija rest house may iti sa bali a probinsya. Kasta ka di? Wen, kaya't ko lang ti makailiw-liwag. Talaga ngamin anasakitanak iti husto. Gapo itikid daw kanyak ni Nana Marcela. Vanessa? Talaga ka di adi ka sumurot, Loretta? Pampanunutak ngamin ti mapanawak ang negosyo. Ken nasasaya at matlaang no agbati ak diti lugar tayo, Vanessa. Tapno, makapaliiwak. Ngam saan aron bang agtalinaad ka iti balayo? Delikado. Agtalinaad ka laangan dito'y mansyon. Nataltalgad ka dito'y. Di ka agdanag, Vanessa. Sa anak nga agnaad iti balay. Agnaadak pa lang iti rest house, anang ilang mga ka, idi nagtalaw ka. Sigurado ka kadi anatalgad ka ijay, Loretta? Awan ti rumbang apagdanagam kanya, kunak lang arudan. Alang arod, sikat ti makaam mo. Basta awagan nakadagos, no anyaman ti mapasamak. Anya ti kayat asawan ti di mo pan nakisarsarita kanyak, Mateo. Kagura naklatta, gapo iti naramid ko. Gapo iti kayat ko ang mapasamak, amayadayo tayo ti pagkat. Ibagamla ang no kagura nak. Awan anyaman na kanyak. Basta tinapatag kat mayadayo ka iti pagkat. Saan ka kagura, Nanang? Iso na laing tinakababain tinaramid mo. Anya nakababain nga ibagbagam. Rumbeng ka di nga ibain ti panangyali kaka iti karadkad tang agina. Nanang. Awan ti rumbeng apagbainak iti inaramid ko. Dayjay a Vanessa ti rumbeng nga agbain. Kat no iti laksid ti naramid ko. Taipilit na lataya si dag ti bagina. Talagaan apos kulan ti rupa na. No kunam anag naed ka idin iti rest house da Loretta. Idi nagtalaw ka iti day di papam. Sigurado nga ron anatalgad mo't iti ni Loretta. Kuma, Mama Helen. Jack mo't kayat nga dati dakas ang mapasamak iti gayam ko. Uray siyak mat Talaga kayat kumat asumurot kumalaangan ka data. Agam timat nga rod negosyo na ti pampanunutan na. Day tangarod kat, Mama Helen. Agam sana balay, Vanessa. Saan tabot nga agbayag iti papananta? Wen, Mama Helen. Kayat ko lang ti makaaliwaksay nga oray kaskasano. Kas lang amin nabanbanuga. Gapo ka dagiti napasamak iti kalabas. Vanessa. Ngam apaman ang makapagpanunutak na imbag. Agsublita matlaang. Ngamin, sa anak asumuko, Mama Helen. Aramidak ti amin, tapno sa anak ama idagal.
Gapula ang kadagiti mapaspasamak nga aramid amin dayjay nga Andrew. Anya, italag mo kanyak ti pan nakaasikaso ti amin, boss. Anya ti kayat masawan. Amin nga aramidak, italag ko ka. Ti pagminasan, kastamatan ti pan nakapapanaw aminen dagiti agindag iti lugar da Mateo. Ha? Abay, boss, pumanaw ka kadimanan. Saan Turko? Agam kayat ko lang, nga sikapay lang ti mga sikaso iti amin. Boss, matikaw ka. Apay nga ramidem ti kasta. Anya ka di ti mapaspasamak. Apay aya adamag ka adamag. Di mo ka di kabayalan ti papaaramid ko? Saan mo't nga ti kasta, boss? Isa na lang tamas dawa ka talaga. Apay nga italag mo kanyak ti amin. Adang amin napatag nga si Kaswat. Ha? Napatpatag? Ngam iti pagminasan, kasta ka di, boss? Wen! Ha? Adda ka di pa'y napatpatag abanag anas kanya si Kaswam? Ngam ti pagminasan? Ken pagbaknangam, boss? Adda, Turko. Ti pananggunod ko ken ni Vanessa. Anya ti pangpanggapan ni Andro nga aramiden ken ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, nasdaaw ni Mateo. Apaman anapasungad na nga agdardaras ni Manuel anagturong iti balayda. Ket dita, naamuan na nga ro ti papa ni Marcela nga inana iti mansyon dagiti Villaflor anakisarita ken ni Vanessa. Iti sabali abangir, inkedeng da Vanessa ken Helen ti agbakasyon. Iti sumagmamanungal daw, tapno makailiwliwag ti balasang iti dagensen amarikrik nana. Kabayatan na, naklaat mat ni Torko, iti naibaga ni Andro ken kuana. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Boss, matikawak. Apay nga ramidem ti kasta. Anya ka ti mapaspasamak. Apay aya adamag ka adamag, Turko. Di mo ka di kabayalan ti papaaramid ko. Saan mo't nga ti kasta, boss? Iso na lang ta mas tawa ka talaga. Apay nga italag mo kanyak ti amin. Adang amin napatag nga si Kaswat. Napatpatag nga may ti pagminasan kasta ka di, boss? Wen? Ha? Adda ka di pa'y napatpatag abanag anas kanya si Kaswam? Ngam ti pagminasan ken pagbaknangam, boss? Adda, Turko. Ti pananggunod ko ken ni Vanessa. Anya? Wen, Turko. Kaya't ko nga si Kaswan ti maipapan iti dayta abanag. Diya kon pagbayagan pa'y. Diya kon nagtaktak. Tamangan, no anya pa'y ti mapasama. Sabagay, agpaiso day tanging bagam, boss. Iso nga talag ko kan kati amin nga aramidak ita. Ta si Kaswak mati kapatgan abanag, anabayagan arumbang nga naramid ko. Loretta, apay nga da ka ditaw. Amang ano nakita na kanina na Marcela. Di kagdanag. Patya ka dinak nakita itay limabasak ijayan da. Masaya at ano di na ka nakita. Unay mo't ngaminan. Inraman na kayo mo't ka po itigura na ka ni Andro. Saan ko ang mababalaw ni Nana Marcela? Nasaam, tinapasamak kan ko na. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag iti biyag, Manuel. Tirigat na nga raw. Agpatingga kami lang iti atap. Awan mo ti pamanagnak mi ni Andro ti makagapo iti... pasensya ka na, Loretta. Awan ang yaman na, Manuel. Awan ti rumbang apagdanagam. Among matasipod pa idi, saan akon nga umayon kadagiti aramidan ni Manong Andro. Loretta. Iso nga awan tanyaman na. Wen kayam. Si kalangan ti mangibaga ka ni Mateo ang nagbakasyon da na Helen kan Vanessa. Kasta ka di? Wen, Manuel. Awan da ita ije mansyon. Nagbakasyon da iti rest house da Vanessa. Iturturod ko ti mapan ije mansyon. Nas ka na makasaritak ni Vanessa. Aramidak ti amin tap no mapaamok ni Vanessa. Nas ka na maurnos ko ti amin itinagbayatan mi. Sana rumbang agpaot pa iti saan mi apagkinawatan.
Tamangan na niya ti mapasamak. Narigatan. Aramidak ti amin tapno malukoy kung agsiningad kami matlang. Iti kasta, malukoy ko na makikalay sa kanya. Akas nagtulagan mi iti day ti Senyor Ismael. Nagbintas day ti arrest house yu, Vanessa. Nadalus mat asinang patanta. At kadi agnanaan ditoy. Awan, Mama Helen. Ngam adadag iti masusulduan iti binulan, ang mga asikaso iti dayto a lugar. Kasta kayam. Apay, Mama Helen? Anya ka diti makagapo. Apay ang nagsanay kayo iti naunag. Awan, Vanessa. Adaman nadlaw ko kada kayo, Mama Helen. Anya dayta, balasang ko. Nadlaw ko asaan kayon anas daaw. Apaman asimmangpet tayo ditoy. Iti nakitak a reaksyon nyo. Kasla sigudan nga amuyo dayto a lugar. Kasano kumamat ang mapasamak dayta, Vanessa? Diyak mo, Mama Helen. Ngam dayta tinadlaw ko. Nakapadlak ti gate ti mansyon. Awan matilugan ni Vanessa. Uray tilugan ni Loretta kapsat ko. Awan mat. Tila ang lugan dahi ti Senyor Ismael kadta dita. Kaya't asawan dita. Awan ti tao dito mansyon. Sa di no tinapananda. Apay nga awan ti tao. Awagak ni Loretta. Amangan no sa di no tinapananda. Diyak maguston da ito ya. Ada ita. Agriringin iti bangin na linya. In-cancel ni Loretta ti awag ko. Buisit talaga ti kastoy. Kasanuan na amam dayta, Manuel? Nagkapoy ti balay ni Loretta. Iso tinang ipakam mo kanyak, Mateo. Kastagayam. Sa dino kano tinagbakasyonan da Vanessa? Iti kano rest house da iti sa Balea, probinsya. Kaya't kano ni Vanessa ti agaliwaksay. Gapo iti saksakabakan na adagansan ita. Oy, kat amok adag iti imbagbagan ni nanang ti makagapo. Iso akas jay ita ni Vanessa. Mateo. Oy, Manuel, agyaman ak iti impormasyon. Agyaman ak unay. Umaw-awag manin ni Manong Andrew. Anya nga taaya ti masapol na. I-cancel ko lata. Naamuan na nga tan nga awan ti tao ija mansyon. Posible akas tangag paiso. Amangan no na pa nagpaliw ijay. Akas iti inaramid da iti napalabas nga aldaw. Kat naamuan na nga awan ti tao ijay. Aday tamanan. Jaklat ta sumsungbatan. Baybay ak amao mga awag nga awag. Mapan kayo kadimanan agronda, Mateo. Wananang, kasapulan. Nang ronakat ni, sumipngatan. Aganad kayo. Agyaman ak nanang. Ilakyo laang timindor to'y balay. Sa nabali, tadaimot ko atulbag. Jayri daw iji kusina. Ibalunat ko anay bag, sakbay warak. Sige, anak ko. Aganad kayo dito'y. Kabayatan ti panakirondak, nanang. Amoy yamatan. Delikado itang ti panawan. Amangan kit dinon nyamot ti mapasamak. Saan arumbeng agtalagtay latan? Di nakpakadanakan. Da kayo ti rumbeng aganad. Tada kayo ti adda iti kanag nga agronronda. Nukasta, talaga asaan mo asinungbatan ti awag kan ka ni Andrew? Saan, Vanessa? Iso ang mamati ah. Nakaro ti pungtot dayjay. Nakarkaro nga rudon akagura na ka.
Sigurado na ita? Ngam awan ang yaman na kanya? Amok namin akayat na lang ang maamuan no sa dino ti ayan nyo. Loretta, Kat? Kumusta kayo magbitan? awan ti rumbang nga pagdanagam kada kami ditoy. Sika ti rumbang nga agan na dita. Nang runa itatakunam asigurado nga ad-addan ang makaungat ni manong mo. Tadi mo sinungbatan ti awag na kan ka. Di nagpagdanagan. Oh, alang Roden. At dapat naskan nga si Kasuet. Aganad kayo ang kanayon. Bye. Bye. Amok nga uray anya ti mapaspasamak. Adda kanyak ti simpatya ni Loretta. Ngamin, ad-adda nga ibilang nakakabsat. Ngam ni Andrew amanong na. Puisit. Boss, imbuong mo matang ti paborito maabaso apag ininom makitiara. Gaputa masuro na ka talaga, Torgo. Jak amuno sa dino ti ayanda Vanessa. Kanjay sukir akabsat ko. Tadi na sungbatan ti awag ko kankwana. Boss, tapno mapunas tipong tatma. Baya masyak tagtignay. Ikagumaha ka sa pulen da Vanessa. Saanan? Bayamon. Ha? Saan mo nasa pulen ni Vanessa, boss? Marik na kag sublimot lang nagijay diti lugar tayo. Ngam duwan niya aldaw nga awanda, boss. Amok! Ang subli dito'y ni Vanessa. Jak mamati apanawa na daytoy alugar. Panagkunak, Mama Helen. Umdasan ti kanito a pinalabas ta diti rest house. Mariknak anabang aran akon. Nakailiw-liwag akon. Sigurado ka? May katlupay lang nga aldaw ti kadata dito eh. Umdasan para kanyak dayta, Mama Helen. Mariknak ti bagik. Adakan ka dayta balasang ko. Amumat ano anya ti desisyon mo. Si dada anak asumurot. Makibiyangak laeng no amok asabalin ti turungan ti anyaman nga ikadang mo. Mama Helen. Ita, no ko naman nakailiw-liwag kan, kat nakasagana kan nga agsubli ijay lugar tayo. Anya kumaga po nga agkadkadak. Agyaman iti panang kuyog mo kanyak, Mama Helen. Saan ka mabalin abay-bayan, Vanessa? Amom dayta. Ingkarikon iti bagik nga agtalina edak iti sibay mo. Nga uray anya pa iti mapaspasamak. Ha? Dayta ti tandaanam, Vanessa. Di kanto panawan, Apolos. Kumusta tinagpat nag-apanagrondayo? Parbangunan itay nakapuutak ang nagawid ka. Nauli magtaglawlaw, nanang. Iso na laeng tad-ad na ngamin anak amak no kasdya nauli magtaglawlaw. Mateo. Kasdya ngamin day dinaudi anak ang hagtayo kadagiti ranipak. Nauli magtaglawlaw. Ngam kelat-latan anagal langugan dagiti ranipak ti paltog. Day tangarod kat. Ngam na sa nabale, nanang. Ikagkagumaan mi ngagkakalugaran tagbalin anasipot, ken nalibtak. Bareng madoktalan mi maten no asino dagiti kabusor. May salaeng ti kabusor. Dayjay nga Andro. Nanang. Kat sigurado adag iti armado abuyot na iti pagminasan ti agar-aramid iti may kaniwas dito'y lugar tayo. Awanen ti sabalipay. Awan pa'y pamanagnig tayo, nanang. Kasapulan tayo iti ebidensya. Uray awan ti pamanagnak wenno ebidensya. Marikriknak. Dayjay nga Andro ti makagapo amin dagitoy. Ay, sige. Palawan ka pa'y ditoy. Addanaskan nga aramidak, Mateo. Oh. Oray na magsarsaritan kanyak ni nanang. Mariknak nga dapay lang ti panagpasugnod na kanyak. Ni Vanessa tinag-text. Inak iji silid ko. Iji ko laingin abasahin ti text na kanyak. Day, ay si kamot gayam, Helen. Umay ka, sumrek ka. Agyaman na solidad.
Ala, agtugaw ka. Agyaman nak. Nakapasyar ka man. Kinapudno na. Sangsangpet milaang dito'y lugar tayo. Ha? Isa dino tinapanan nyo. Nagbakasyon kami kan ni Vanessa iti sumagmamano nga aldaw. Inliw-liwag na titagansan na. Gapu iti bilin kan kuana ni Marcela aliklikan na kayo aminen nga agkalugaraan. Anya? Day tatagpayso. Ay, uwan gayam. Napatag tigagarakan ka iso nga imayak solidad. Ha? Sige. Ibagam no anya dayta, Helen. Amom tunti bagam no bilang laeng, Manuel. Un Mateo, siya akong timakamaw. Nasken nga rod ama panakon. Amangan no addan ije ni Vanessa. Kat matagtakan amang uray kanyak. Sige lang, Mateo. Agannad ka. Agyaman naktaimay ka, Mateo. Saan ama balin? Anya? Anya ti isungbat ni Mateo ken ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan na dinggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!